Республика Ялғы жалық министерстві бүлік сәншіне ұра жүзіне қыларған зәмбәлі қажалда пәреміш құт конкурс ергеліне. Волда қажал Падрейлі районен жейіртіре. Чеваш енре вынзагр хужалықра ратлы вылық тұдашы. Вылықчырлық егесіне лаяқлада себе ішлеген зем ша конкурсра бір-бірінбе ымыртышты. Шубашка районген тваттын, елдік Варнартада едірне район зенден икшер, елік Падрель Комсомож кехерлі жудай тывай жербе район зенден пірер шин хайзен пілевне, тада ішре салық недірістлеріш. Ку класс райынде бирен племенной хужалық специалисты зем. Кам бирен ратла ене вылық байшлет. Шам бада вапасым жинде бирен Хотим уйду везем, пурте взен и себе чиганда. Мне вылег черлих ржетцы и тыца, лаях, который тут земелисти, лаях тухожелисти. Чиста вон вода за техник, вон били гайды ва хуравланы хыщен, вазем ядарлы форму ба, шитча мол деген небе, эшлеме булдарын не дереслереш. Шагиш паян хужалық сенде электронлы майба булса бұрадь. Анжақта конкурс шызен гына элехилле алыба жерза хызен фтлазаклар мала. Амырду дерезем сәлік сөт параган вылік программына біліне де фуда елеші. Паремыш күхуд конкурс бұлад, со техник селекционер зон хушенде. Кунда ибер хамырын опыт сене гадартыма. Тадан шамбеге утты күрші бұлсын хужалық сенден опыт илме. Бирин колхоз ратлы бөлек үстере себе ішлет, оны жылытла. Береку конкурс баян егон манзага незене женерен кенеге тұтса бірене болышыра. Шамында да күнда шендері сежін бар, шендене күрма, шендене білме, келіне бір. Бұр жырмавада онышлы барындараган зем малды вырынлы болдыш. Алмұрды дүрізем едірне райынде Мария Именова Чилайза техник пулмене білгерчіш. Республика Гларым Вали Алина Сусметова, Игорь Зверев.